Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai ureuëng nyang beriman, wajéb keu gata puasa, lagée wajéb keu umat-umat sigohlom gata. Keupeue inti jih? La'allakum tattaqun. Tujuan inti supaya mencapai tingkat ketakwaan. Manusia nyang sukses udeb lam donya, barô sukses di saat sukses di dalam ketakwaan. Gagal lam takwa, gagal udeb. Meunyoe bahasa jeulaih jih, meunyoe takwa nyoe gagal, seubaik jih bék peureunah lahé di meunoe donya. Atau meunyoe gagal takwa udeb lam donya nyoe, ujong-ujong jih jeuet keu manusia gagal takwa, alangkah bahagia meunyoe maté roh gohlom balek. Meunyoe hana takwa, lheueh balek hana sukses takwa, nyoe trauma udeb. Trauma udeb. Pakon? Taudeb susah, tamaté hana jeuet. Maté pasti, tapi hana jeuet. Jaroe maté, pasti maté. Man, na beuheun keu maté, hana jeuet, hana siap droe. Mat watée hana siap, ha, maté mah. Jaroe hana siap maté, hana jeuet bék maté. Tapi teutap maté kan? "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Peugah, hai Muhammad, maté nyang seulalu dihindari supaya diselamatkan droe bék maté, teutapi nyan pasti meureumpok keumatian nyan. Pasti. Setiap nyang udeb pasti maté. Keumudian, maté nyoe geukeumbalikan geutanyoe keupada alam gaéb, lheueh alam donya, untuk mempertanggungjawabkan semua sikap, perilaku, dan seluruh aktivitas yang talakukan di dalam udeb. Nyan mandum resiko tanyoe mandum. Siapa pun yang namanya manusia, kecuali binatang. Binatang hana bahaya. Nyang manusia jeuet keu manusia bahaya. Maka untuk aman, sukseskan takwa. Ka hana sukses bak awai, bak ujong beusukses. Salah satu peusukses adalah lewat puasa. Pakon puasa nyoe geukaitkan ngon keutakwaan? Peue sabab? Arti jih, meunyoe sukses puasa, pasti takwa sukses. Meunyoe hana sukses puasa, han sukses takwa. Pakon meunan? Peue kaitan dua? Karena tateupeue lé geutanyoe, manusia jahat, manusia tidak baik, sumber utamanya nafsu. Meunyoe hana nafsu, mandum gét manusia. Sumber inti manusia jahat nafsu. Geutanyoe rhot keunoe u donya karena Nabi Adam rhot keunoe u donya. Maksud Nabi Adam idéh lam syeuruga, hana geupeuteubiet lé Allah keunoe u donya. Geutanyoe idéh syeuruga teuh mandum lahé teuh. Hana hék lagée salé keudéh. Cuma karena nèk tanyoe ka geuteubiet dari meulahé aneuk di inoe donya. Untuk woe keudéh paih jrah. Man pakon teubiet phon dari syeuruga, tok karena nafsu. Nafsu peue? Nafsu ingin senang di syeuruga, takut susah di luar syeuruga, maka tergoda oleh syaitan. Bai peue lé syaitan? Hai Adam, meunyoe boh kayée nyan hana neupajoh, nyan droeneuh hana keukai lam syeuruga. Susah teubiet keudéh u luwa syeuruga. Sementara ya Allah ka geupeugah aturan. Ka geupeugah aturan. Hai Adam, nyan bék toe-toe. Awak kayèe nyan, nyang bak kayèe nyan bèk toe-toe keunan. Tham lé Allah. Nyan aturan Allah. Teutapi dudoe ipeuyö lé syaitan, lé Iblih. Peue ipeuyö? Nyan na kateupeue rahsia. Sira klik peugah. Hôi imo lé boh. Meu'en imo. Pakon imo, pakon imo tayang Nabi Adam, sayang lom keu droeneuh. Pakon sayang? Sayang droeneuh peuteubiet dari syeuruga. Peuteubiet dari syeuruga. Pakon teuma nyang kupeugah rahsia apa? Nyan na kateupeue Allah geutham ubé pajoh boh kayèe nyan. Sabab meunyoe pajoh teutap lam syeuruga. Kareuna geuneuk peuteubiet, nyan ipeungeut, imè beurita hoak. Ipeungeut. Ha, nyan meungkang keuneuk peungeut. Ipeungeut teuk meunan, ipeungeut ngon ipeuyö. Nyan meunyoe hana meupajoh, nyan ka teubiet dari syeuruga. Peureulèe beutinggai lam syeuruga, mangat seunang, pajoh. Bak peureulèe keu seunang, tuwoe keu atoran Allah. Pakon peureulèe hawa keu seunang? Na nafsu ingin seunang. Geujak uroe nyoe le ureueng geukeubah agama, geulingkeue atoran agama, kan bak hawa keu kaya. Bak hawa keu kaya, geumuka sabu-sabu, geupeungeut gob, geuilanya gob. Tok bak hawa keu kaya. Meunyoe ureueng hana hawa keu kaya, hana geupeungeut gob, ha. Hawa pajoh makanan beumangat-mangat, peureulèe pèng. Han sép pajoh boh bitoe. Oh, meunan. Han sép pajoh beureutoe. Karena ingin nikmat, butuh modal. Karena watèe butuh modal, cari modal. Untuk cari modal, watèe cara nyang beutôi han meurumpok, nyang na deuh ngon cara nyang salah, menghalalkan segala cara. Reuloh dasar nafsu. Karena hawa kaya reuloh, karena hawa nyoe reuloh. Mandum karena nafsu, meunyoe hana nafsu han reuloh ulôn. Oleh nyan lom, jalan menuju syurga berlawanan dengan arah nafsu. Ingin trok u syurga, lawan nafsu. Meunyoe ikot nafsu, insya Allah lam nuraka. Apapun asai dihawai nafsu, nyan mendekat ke neraka. Takwa adalah kemampuan manusia melawan hawa nafsu. Pertama, nafsu makan, nafsu minum, bermacam nafsu berbicara, nafsu mendengar, nafsu melihat, dan segala keinginan-keinginan. Karena peue nyang neuyue lé Allah, peue nyang neupeurintah lé Allah, watèe tajok bak peurasaan nafsu, brat. Kan brat teunaga, boh ka seumbahyang meuseujid. Ha. Seumbahyang nyan na hék. Soe hék, seumula pula padi ngon seumbahyang? Soe hék? Banyak nyoe teunaga, peureulèe teunaga. Brat hék pula padi. Dum na peureulèe teunaga untuk seumbahyang. 10 minèt sagai, meuhék that. Bulang padé tan, pakai catok hana, sapu hana, pakon brat? Brat tok karena berlawanan ngon nafsu. Hai tem nafsu. Inan lah aneh, neupeugöt bak geutanyoe sa nafsu nyang jih berlawanan dengan kebaikan. Geujeuet taeu teuk peue nyang gak-gak yue lé Allah, han cocok bak nafsu. Meuseu duek meuratéb, seumangat ngon mupat. Mupat nyan ubena watèe, tasambong ka nyoe. Ban meuratéb, langsung deungoe aju. Seumangat duek bak keudè kupi ngon si Mujib. Aduh, meukarat teuingat keudè kupi. Ya, teuingat duek keudè kupi, keudè meukarat, bukan teulat that deuh deh. Teuingat keudè, saya keuneuk jak geupeukeue keudè bak keudè kupi, bahagia. Aju peurasaan geuh, puléh stres geuh. Maka sesuai ngon nafsu. Padahai deh, teuh seumangat that. Nyoe hinoe na hambal-hambal lom. Na pahala iktikaf lom, makin treb taduek le pahala. Tapi han item i nafsu. Alah, bèk treb-treb hai nyan, nyoe beutôi ibadat, pih bèk treb-treb that. Jeuet tu bak seumayang tarawèh ngon geuprek that. Soe keu imum? Soe keu imum? Meunyoe keu imum nyang meulek-meulek, nyang geutanah ngeujak. Geu-eu soe nyang paleng bagaih lé. Pakon? Beuban. Beuban peurasaan nafsu tu. Maka taeuteuk seluruh kebaikan nyang ujong jih seulamat dari neuraka, jeuet keu penghuni syurga, mandum brat bak nafsu. Maka puasa nyoe adalah aktivitas nyang berlawanan ngon nafsu. Hal nyang paleng utama nyang hanjeuet han bak manusia adalah nafsu makan dan nafsu minum. Karena udép manusia cari makan. Ha, mita péng kupi, mita péng BI, ya, nyan keuh nyan ba, mita rezeki. Makan minum nyan selera utama manusia. Maka puasa hinan phon nilai geutanyoe selera makan minum. Hawa-hawa that keu bu, hana pajoh. Grah-grah that keu ié, kok hawa takalon ié, theun. Nyang keudua, makna puasa nyang seubeuna jih tahan dari seluruh keinginan-keinginan nafsu yang tidak bermanfaat. Nafsu ingin berbicara. Apabila ingin tameusulet, geutham bèk meusulet. Ingin meuupat, nafsu meuupat, tham bèk meuupat. Theun ngon puasa. Meunyoe berhasil lawan nafsu lam buleuen Ramadhan, 30 uroe istiqamah. Tidak cuma nafsu makan, nafsu minum, nafsu seluruh keinginan yang berdosa atau hana faedah, ék talawan, ngon nyan akan gampang geutanyoe menjadi pelaku kebaikan-kebaikan nyang dudoe jeuet keu status ureuëng nyang takwa. Teutapi meunyoe keinginan han ék tatheun, nyan hana takwa. Nyoe reuncana ngon puasa, asai hawa keu bu tapajoh aju. Nyoe singoh lôn puasa, woe lom grah aju. Maka grah hana jadeh lé. Bèk peugah nyan teungoh troe nyoe, watèe teungoh gèt troe, nyoe lôn puasa teungoh troe nyoe. Watèe ka deuek, ka heuet pajoh bu, hana theun heuet nyan. Nyan hana puasa. Watèe teungoh hana grah, nyoe insya Allah lôn puasa. Teungoh hana grah. Watèe ka grah, ka hawa keu ié. Hana geutheun hawa nyan, nyan akan han teujadi puasa. Meunan cit buet keujahatan laén. Ingin berbicara, manusia haus berbicara. Kadang bicara nyan teuh geumeututoe nyan situtoe dosa. Leubeh gèt geuiem, teutapi han ék iem. Meunyoe gohlom geupeuteubiet su, meumet-met até geuh. Han teungeut geuh, han ék theun. Maka jarang manusia sanggup tahan berbicara yang tidak perlu dan berdosa. Ngon puasa nyan, yue theun teuh. Geujak peugah, "Kam min shaimin laisa lahu illa ju' wa 'atas." Le ureuëng puasa nyang na deuk ngon grah sagai. Tapi pahala puasa, faedah fadilah puasa han geugapai. Fadilah puasa nyang beutôi nyang sempurna menjadi orang yang takwa, dan ketakwaan adalah sumber segala-galanya. Meunyoe takalon faedah-faedah takwa nyang geubahas lé para ulama, luar biasa. Dunia akhirat bahagia. Dunia akhirat seulamat. Aman. Syarat jih takwa. Di dunia sukses, akhirat sukses. Apabila beutôi-beutôi takwa. Teutapi, ketakwaan nyan, jalan menuju takwa, cobalah berpuasa serius. Beuserius puasa, bèk sekedar. Ladôm na sekedar puasa meunoe hai, gantoe jadual pajoh makanan. Watée tauko kapasitas meunyoe tatimang, makanan watée puasa ngon makanan di luwa puasa hana leubeh kureueng makanan lam puasa, malah leubeh le lom kadang. Nyan pane puasa nyang peue-peue meunan. Nyoe ureuëng gohlom, hai meunoe cara puasa nyoe. Pawai beubeungoh, beubeungoh tarék leuet sigohlom suboh. Peuteulat bu cot uroe, tarék watée mugreb. Untuk bu seupôt lheueh tarawéh. Ya, ya kan. Keuneuk leumbot watée tatimang keu sadit cit. Beupat puasa teuma, meumpinah jadwal. Óh lheueh nyan tamah pula elok. Meunyoe roh gohlom puasa hana leumang, hana peucai. Nyoe peucai pih kana, leumang pih kana. Tieb seupôt buka puasa cit teuk. Peukara gitu. Nyoe gohlom puasa hana meunan. Nyan hana, la'allakum tattaqun, lagée nyang kuluk-kuluk puasa. Hana teupeu-teupeu pih. Sabab bunoe geupeusapat makanan paih teungoh deuk geuh. Hai watée teungoh deuk kan neupeue hawa teuh, ada jeuet mandum keu geutanyoe, habéh tamak tanyoe. Nyoe teungoh deuk nyan, peue lom hana teupajoh beusawoe. Peue lom tajak u keudè, si adak jeuet, mandum keu geutanyoe. Nyan lôn taeu cindoi, nyan keu cindoi mantong hawa, ada jeuet geureubak saboh keudè rumoh geutanyoe. Ha, meusaboh geureubak jeuet tajép keu geutanyoe. Lé meulubeh teuh habéh. Kan dudoe ka payah pabéh lheueh tarawéh. Keuneuk leumbot pajan puasa nyoe. Puasa makna jih peukureueng ata keubiasaan. Nyoe ka nitengok asai buleuen puasa tamah dari keubiasaan. Ya lé pane meunan hana teumpat cit. Até Ileumèe lé, pat geupeugah lam kitab teuh peugah hana sih. Mungken na geusurah saboh. Surah bak nafakah suami. Watèe puasa, meunyoe geutem tamah nafakah, nyan meutamah pahala. Geupike geuh nyan tamah nyan nyang keu lagèe bunoe. Bugöt ceuteung-ceuteung teuh teupeujôh. Hana, até tageureu'oh kon angén tok iteubiet-teubiet makanan. Nyan ukoran puasa. Nyan ureueng até la'allakum tattaqun, ya hada, ya. Até tamupat ngon biasa aju, tahareuem ngon biasa aju. Ukur, padahai la'allakum tattaqun. Ha, keujeuet nyoe hana pernah serius puasa, ipeuserius tiga kali nyoe. Pakat. Nyoe kali nyoe beuserius ju. Peukureueng makanan nyan, beutôi-beutôi puasa bèk theun bu theun ié tok. Beubeutôi-beutôi meurunoe ileumèe puasa nyang beuseumpurna, ci beuserius. Tanyoe tapeubuet hana nyang hana serius, hana nyang serius-serius, sikang-kang mandum-mandum. Puasa-puasa pih sideungoe-sideungoe meunan. Taseumayang, taseumayang, tapi meugaleuh ateueh. Lumpu hana serius, peue macam jih keubuet. Nan seumayang, na lumpu, tapi hana serius. Até lheueh teukeubit laju buka geusaleuem. Dah hana serius, meukarat. Nan teungoh seumayang nyan, Meukarat keubiet. Di kaisang syaitan, nyoe peureulèe keunoe, peureulèe keudeh, karat keudeh. Watèe lheueh karat, geusaleuem, lheueh nyan langsong geuteubiet ju. Watèe lheueh geuteubiet, ka hana meuhok jak. Ya, ya, ho rata jak, pat rata lom. Peue nyang meukarat that bunoe peue. Meunyoe meukarat keuneuk jak WC, ka meuhok jak WC ju. Ah, lheueh ju teubiet ju bagah-bagah. Nyang ka meuhok jak malom geuh. Nyang ka kupitah taduek. Ka hana meuhok. Kan gura. Nyang keu hidayah lé syaitan. Si peuleumah nyoe sibok keunoe, sibok keudeh, peubuet nyoe, peubuet jih, supaya beureuloh ibadat. Meunan cit ibadat-ibadat nyang laén. Maka inti jih sebenarnya yang paling inti dari puasa, latihan melawan nafsu. Manusia yang paling brat perjuangan lam donya nyoe adalah lawan nafsu. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi setelah woe dari kemenangan Perang Badar. Lheueh kemenangan Perang Badar, ureueng Islam ngon ureueng kafé cukup jai perang pertama lam Islam. Peugah nyoe tanyoe ka tawoe dari peperangan, tapi akan tahadapi peperangan nyang leubeh besar. Nyoe tanyoe ka tamenangkan peperangan nyoe bak Perang Badar, tetapi na perang nyang leubeh brat untuk tamenangkan sulet, yaitu memerangi, melawan keinginan dan dorongan nafsu. Puasa nyoe adalah inti dari peperangan memenangkan diri melawan nafsu. Nafsu makan, lawan, peukureueng jih. Ha. Pajoh keu glah. Nafsu minum, lawan. Nafsu berbicara nyang hana peureulée, lawan. Nafsu mata kalon nyang berdosa, lawan. Nafsu punyueng ingin mendengar yang tidak perlu dan yang berdosa, lawan. Nafsu até teumike nyang kon-kon pikeran, jak pike hana peureulée, pike keu Allah mantong, lawan pike hana peureulée. Nyan baru bereh. Ci lakukan atra nyan 30 uroe, lihat apa yang terjadi. Tapi serius, terjadi sesuatu nyang dudoe payah takot. Pakon han jameun kon lagée nyoe lôn puasa. Kôb rugoe kamoe ploh-ploh thon lôn puasa jameun. Salah sabe-sabe, meudi jameun kon lagée nyoe, ka hana meuho teuka. Ka teuboh hana pat taulang lé, menyesal. Tapi pajan menyesal? Watée lheueh serius teuh puasa. Sabai nyoe watée ka serius, watée dudoe ka sadar, ka insaf, menyesal di ateueh keusalahan masa lalu. Oh, cukup jai teuboh umu lôn beureukat lôn puasa hana jipeubuet, padahai keuseumpatan. Manfaat luar biasa lam puasa nyoe, watée dihadapi ngon serius. Nyoe kheueh makna nyang neupeugah lé Nabi, "Lau ta'lamu ma fi Ramadan, latamannau sanatan kullaha Ramadan." Meunyoe tateupeue peue rahsia lam buleuen Ramadan, nyan sunggoh gata berkeinginan adak jeuet mandum buleuen beubuleuen Ramadan. Tapi hana tateupeue rahsia, dan hana pernah tareumpok seubahagian rahsia jih. Pakon? Karena memang hana pernah serius dan beutôi-beutôi sesuai ngon ileumèe teuh tapuasa. Hal nyang luar biasa hana. Geujeuet peugah lé Nabi, geuisyarah lé Nabi, "Le ureueng puasa nyang na deueng grah sagai." Hai Tuhan, teuma puasa meunan-meunan. Nyan lôn tagui. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.